Me compré este squishy porque me pareció lindo, pero por alguna razón ahora está todo amarillo. Así que lo vamos a pintar. Tiene forma de cajita de leche, pero esta es una leche emprendedora. ¿Qué le prometió a Gustavo? Conseguir trabajo. Esta cajita de leche se llama Amadeo y su mayor miedo en la vida es ser normal. Hace unos días lo llevó a Gustavo a una reunión en un hotel donde había otras leches con traje y le propusieron un modelo de negocios en donde se invierte $3.000 se va a ser millonario. No le explicaron bien cómo ni de qué se trata el negocio, pero no importa porque Gustavo ya invirtió todos sus ahorros y hasta pidió plata prestada. Amadeo tiene una historia increíble. Nació en una góndola de supermercado como todo de leche normal y ahora vive en Dubái y presume su vida en redes sociales. Se levanta a las 5 a.m., se ducha con agua fría, va al gimnasio, lee libros de autoayuda y trabaja en este trabajo que nadie entiende. El tema es que Gustavo, aparte de invertir estos $3.000, tiene que hacer algo todavía más importante. Necesita que vos te suscribas a este canal y que llames a 3 amigos que hagan lo mismo. Y este es Amadeo, nos cae mal.